สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Kaˉ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw laˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le naˍ. A loˬ, mvuhˇ hpeuꞈ maˇ caˇ dawˇ kaꞈ awˬ meuꞈ jehˇ maˇ g'a-oˬ le. Oˬ, chi hk'e te k'o lehˬ maˇ hpehꞈ-aw hehˉ mehˍ. Chi hk'e te k'o lehˬ maˇ hpehꞈ-aw hehˉ mehˍ. Awˬ g'aˇ cawˬ k'o la kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ hui ve k'oˆ le, chaw teˇ oˇ te k'o le maˇ hkiˇ-oˬ mehˍ. A loˬ, hk'e te tuˬ naˍ. Awˬ hk'aˇ g'a ca ve mehˍ teˇ pawˆ lehˬ maˇ hpehꞈ-oˬ, chi hk'e te te k'o, caˇ mehˍ ve k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ hpiꞈ ceh g'a lehˬ kaꞈ awˬ caˇ mehˍ jaˇ k'oˆ ngaˬ mehˍ, maˇ te naˍ suhˍ. Teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ k'o chi hk'e hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le, chaw yaˇ chaw. G'a caˇ mehˍ laˇ k'o, aˬ ma g'a caˇ kaꞈ caˇ mehˍ ve. Caˇ maˇ gaˬ laˇ k'o, aˬ ma caˇ kaꞈ caˇ maˇ gaˬ gaˬ k'ai ve mehˍ le, awˬ chiˇ hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ naˉ. Eˬ, le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Wow, YouTube hpawˇ, YouTube paˇ awˬ le 102 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. 102 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˉ daꞈ le, chaw pawˆ pawˆ teˇ hpawˇ le le kaꞈ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Maˇ maˇ te naˍ maˇ suhˍ le, teˇ nyi teˇ nyi. Kanˉ te k'o mvuhˇ hpeuꞈ-e ve. A lo, awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ ponˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ. Teˇ hkui teˇ dawˇ kaꞈ, teˇ ha pa kaꞈ k'awꞈ peuˬ laˇ-oˬ law mehˍ. Teˇ ha pa kaꞈ k'awꞈ peuˬ laˇ-oˬ law mehˍ. Teˇ hkui teˇ dawˇ kaꞈ nyi a nyi. Teˇ hkui teˇ dawˇ kaꞈ teˇ ha pa k'awꞈ peuˬ laˇ-oˬ law. Teˇ hkui teˇ dawˇ kaꞈ le teˇ hk'awꞈ teˇ hkuˇ gaˬ la yoˬ law mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ ve 12 ha pa k'o, chi teˇ hkui awˇ ha pa peuˬ la hpawˇ chehˇ-oˬ le. Awˇ ha pa peuˬ la hpawˇ chehˇ-oˬ mehˍ. Vaiˇ jaˇ, vaiˇ jaˇ maˇ maˇ kaꞈ. Mawˇ-e paˍ k'o-e, g'aˇ hteꞈ mawˇ-e k'ai tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaˇ nehˬ uiˍ tu la paˍ tuˉ k'o-e, g'aˇ hteꞈ uiˍ tu la k'ai tuˬ yoˬ le. Chaw mawˇ teˇ moˍ law k'o lehˬ, g'aˇ hteꞈ mawˇ-e tuˬ yoˬ. Kaˇ daꞈ le naˍ. Kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ laˇ. Hk'e k'ai le. Chaw paˇ ceh mui cawˇ leh, chaw paˇ k'awꞈ ma k'o paˇ k'awꞈ tawˆ jaˇ la. Hk'e paˇ cawˬ law le. Kaˇ daꞈ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yuˬ ve laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve mehˍ. Hello, kaˇ daꞈ le. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hto laˆ mehˍ le. Sehˆ ha teˇ chaw k'awˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn vaˬ Facebook paˇ awˬ kaꞈ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ la puiˉ jaˇ. Awˬ g'aˇ piˇ la puiˉ jaˇ mehˍ. Sehˆ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ lawn le Facebook paˇ awˬ kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ ve laˇ leh a, k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ, sa taˇ yuˬ taˇ maˇ peuˬ laˇ leh ngaˬ kaꞈ teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ, awˬ caˇ hpehˇ leh le teˇ hk'e boˆ a dawˇ ve chaw awˬ pon htoˇ, hiˉ naˍ liꞈ gaˬ la yoˬ law le. Teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ha lehˬ htaˇ maˇ k'oˆ le, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ htaˇ hk'aˬ hk'e htaˇ kaꞈ le, maˇ chiˇ maˇ baˬ leh le teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ha lehˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ le, dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ve teˇ g'aˇ hpfuhˇ jaw leh awˬ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ a laˇ k'o le, hkanˍ maˇ g'a la ve le. Hk'e k'o ha lehˬ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ ve hk'a shuˍ le, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ kaꞈ huˉ yeˬ g'a ve naˉ, hiˆ hiˆ naˇ naˇ maˇ k'ai ve. Hk'e k'o chaw yaˇ chaw teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ tcuh, g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ tcuh ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le kaꞈ le, g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui hk'aw pui ehˉ hk'oˆ awˬ suhˆ k'aˉ le heh ve hk'e le hpehꞈ ve naˉ, mvuhˇ haw lonˉ laˬ kaꞈ, mvuhˇ haw lonˉ laˬ kaꞈ suhˆ k'aˉ meuˆ leh maˇ hteh ve le. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ hk'aˬ hk'e le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve a, jaˇ law mehˍ. Meuˇ paˍ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ meuˆ paˆ e ve jaˇ law, luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ law le. Meuˇ paˍ hpawˇ kaꞈ, meuˇ paˍ hpawˇ kaꞈ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ le. A lo hk'aoˍ hk'aoˍ kaꞈ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ. Oˍ kawehˉ hpawˇ kaꞈ ceˇ nawˇ mehˇ la oˬ kaꞈ ceˇ, ceˇ haˉ oˬ kaꞈ ceˇ mehˍ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve. Cawˬ hk'awꞈ chaw, aˬ ma g'a hpehꞈ a laˇ kaꞈ hpehꞈ hehnˇ jaˇ ve k'oˆ le. Mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ le, iˉ kaˆ htuꞈ la k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te leh, teˇ pawˆ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ g'a k'awꞈ te laˇ k'o kaꞈ jaˇ ve naˉ, mvuhˇ cha g'a k'awꞈ tsuhˆ k'o kaꞈ tsuhˆ jaˇ ve le cawˬ hk'awꞈ paˇ a. Taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, chaw paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui teˇ geh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh a, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ, haw chiˇ haw moˍ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la taˍ ve aˉ naˍ aˉ gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh, ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ ha pa, Iˉhpaˍriˍ ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi lehˬ 27 nyi gaˬ awˬ lawn mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2026 hk'awꞈ mvuhˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le le mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ, Le mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ k'o kanˉ te ve le, mvuhˇ hpeuꞈ law k'o, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo, choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ loꞈ la leh le, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh le, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ teˇ geh neˇ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui le awˬ lawn peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ gaˬ la taˍ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˬ taˉ ve teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ hpaˍ laˬ ve htaꞈ pa taw, luˬ ve siˆ ve hk'a cawˇ-e g'a hpuˇ ve yoˬ. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ yeˬ a tcuhˉ tcuhˉ-e laˬ ve ceˇ, laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˍ awˬ hk'aw lo law k'o, peuˬ laˬ taˉ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ meuˇ gaˬ la leh luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ maˇ ve lehˬ le, อำเภออมก๋อย hpawˇ le hk'a peu-eˬ yehˬ hkawꞈ chi sehˆ yehˬ meuˆ baˬ-e ve ceˇ. Le yehˬ beuˬ k'uˉ teˇ hpaˍ, chehˇ hpu ma k'uˉ teˇ hpaˍ le mvuhˇ haw meuˆ baˬ k'ai ve hk'a peu-eˬ hkawꞈ chi sehˆ yehˬ ceˇ mehˍ le luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ ve. Le hk'e k'o, chi teˇ hkui le ในอำเภออมก๋อย le อำเภออมก๋อย ve ในอำเภอ kaꞈ loꞈ-e leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le beuˬ k'uˉ maˇ k'oˆ le chehˇ hpu ma k'uˉ teˇ hpaˍ beh chehˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ awˉ lawˉ haꞈ ga piˇ k'ai ve ceˇ. Le yehˬ kaꞈ teˇ yehˬ le hk'a peu-eˬ meuˆ baˬ-e leh paˆ peuˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ maˇ ve yoˬ. Hk'e te-a leh kaꞈ le nawˬ mvuhˇ paoˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve ceˇ mehˍ teˇ kaꞈ teˇ te le hk'e te leh yehˬ kaꞈ meuˆ baˬ-e ve naˉ le, hpaꞈ yehˬ bon yehˬ kaꞈ meuˆ baˬ-e ve ceˇ mehˍ. Le mvuhˇmiˬ yaˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ hk'oˆ kaꞈ suhˆ k'aˉ hteh te ve luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ maˇ law le aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ kaꞈ paˍ-e ve ceˇ. Le chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le hk'a cawˇ-e jaˇ awˬ lawn mehˍ le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hk'e kaꞈ le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi maˇ k'awꞈ peuˬ heꞈ ceˇ. Le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ sheˍ ceˇ mehˍ. Gaˬ la tuˬ ve 28 nyi law k'o shawˉ pawˍ yoˬ mehˍ. Le hawˬ jaˇ hawˬ jaˇ dawˇ ve chi mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ k'awꞈ loꞈ la gaˇ ve law mehˍ. 28 nyi taˍ leh le ha pa suhˉ teˇ nyi ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ le Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw te leh kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ kuˇ htiˆ hpawˇ hk'a gaˬ naˉ, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ loꞈ la tuˬ ve chi teˇ hpaˍ, awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le awˉ lawˉ lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ heuˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. 28 nyi taˍ leh le 29 nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ. Le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ gaˬ la tuˬ k'oˆ ve law mehˍ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gu hehˉ leh faˍ taˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ maˇ k'ai la ve mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ gu hehˉ gu faˍ taˍ le luˬ ve siˆ ve ngaˬ hui geh lo maˇ g'a gaˬ la tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maˇ jaˇ le. Hk'e taw taw toˉ k'o maˇ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ haw ve awˬ shaˉ lehˬ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ maˇ heˆ law mehˍ. Le awˬ lawn ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi yaꞈ la. Hk'e k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ 10% ceˇ. Hk'e k'o haw ve awˬ shaˉ lehˬ le, 41 องศา hk'a gaˬ-e ceˇ. ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ haw-a mehˍ le, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law, 30%. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 10%, haw ve awˬ shaˉ 40%. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ 20%, haw ve awˬ shaˉ 39. Kuˉ hteˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ 10%, haw ve awˬ shaˉ 38. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย leh อันดามัน hpawˇ haw ve awˬ shaˉ 37 taˍ leh 38. Mvuhˇ yeˬ law k'o 20% awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ. Yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ 10% cawˬ taˍ ve awˬ te lehˬ, เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก leh จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ le, 10% cawˬ ve naˉ le. Ngaˬ hui เชียงใหม่ leh hawˬ เชียงราย kaꞈ 10% ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo geh-a ve law mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, gaˬ la tuˬ ve le 28 nyi taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi hk'a gaˬ naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo lehˬ gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Mvuhˇ gu ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo loꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ lehˬ le, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo maˇ g'a hpu-a ve kaꞈ chi teˇ suhˉ lehˬ le g'a hpu-e tuˬ leh mehˍ. Awˬ lawn k'o, เปอร์เซ็นต์ laˬ tuˬ ve 30% taˍ leh 40% hk'e tehˆ g'a ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le hawˬ jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o-e haw ve awˬ shaˉ kaꞈ a ciˉ hkeh la le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o-e gu chuˇ gu hkehˆ ve kaꞈ, mvuhꞈ caꞈ teˇ g'uiˬ suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ kaꞈ nawˉ lehˬ hpehꞈ la le. Chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ gawˬ daꞈ kehˬ daꞈ ve mvuhˇ haw shaˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shaˉ g'a k'awꞈ g'awˬ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ-oˬ kaꞈ le, teˇ suhˉ hkanˍ teˇ suhˉ mvuhˇ gu mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui haw chaw haw mawˬ ve awˬ shaˉ kaꞈ le, teˇ tcuhˉ haw jaˇ kaꞈ teˇ tcuhˉ gawˬ la ve teˇ hpaˍ le, teˇ hkui teˇ yaꞈ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ k'ai chehˇ ve leh, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo haw ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, chaw mawˇ chaw kehˉ leh yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ leh, awˬ to hk'aw lo a naˬ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a faˍ taˍ cawˇ ve lehˬ, le haw chi haw mawˬ ve awˬ shaˉ taˆ jaˇ ve โรคลมแดด k'oˆ ve le maˇ heˆ kaꞈ heat stroke k'oˆ ve a naˬ chi teˇ hpaˍ mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ haw jaˇ leuˉ jaˇ laˇ k'o, maˇ nawˇ maˇ hteh mvuhˇ-e leh paˍ suh ve k'oˆ ve le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le g'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu ve a naˬ teˇ hpaˍ ceˇ le. G'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu ve a naˬ chehˇ leh, chaw mawˇ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˉ k'aꞈ lu jaˇ laˇ k'o le awˬ g'aˇ peu-eˬ la ve, awˬ to hk'aw lo iˉ kaˆ peu-eˬ la ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve hpawˇ le daꞈ kehˬ ve, te meh gehˇ heꞈ ve hk'a dehꞈ te meh-a leh, caˆ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ yanˇ le le kaꞈ chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hawꞈ jaˇ tsuhˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo chaw mawˇ yaˇ ehˉ leh le ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo a naˬ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ puiˉ tuˬ awˬ pon, sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Mvuhˇ htehˆ la ve mehˍ. Le mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te chehˇ a htaˇ, le tawˍ-e kuiˬ ti mi to awˬ maˇ k'oˆ heh hk'aw teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kuiˬ awˬ te awˬ taˇ chehˇ ceˇ. Le awˬ lawn k'o, neˇ hui ve awˬ to awˬ shaˉ chi le mvuhˇ htehˆ a ve awˬ g'euˆ le awˬ hk'aˇ g'aꞈ ca laˬ leh, neˇ hui awˬ to aꞈ mvuhˇ htehˆ pehˍ la ve ceˇ. Le mvuhˇ htehˆ ve kaꞈ chaw suh ve yoˬ mehˍ. Le hk'e k'o, chi kaꞈ le aˉ nyi htaˇ ceˇ k'oˆ ma le, aˉ nyi htaˇ 26 nyi cawˇ ve yoˬ le, suhˉ nyi htaˇ ceˇ k'oˆ ma le, moˇ ceˇ, จังหวัดอุดรธานี hpawˇ ceˇ mehˍ le, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le a shaꞈ 46 gaˬ ve ceˇ, nyuˇ le, nyuˇ k'awˇ hkeh yuˬ ve laˇ leh hu a ve ceˇ k'oˆ ma, nyuˇ vuiˬ ve laˇ leh hu a ve naˉ le hk'e te leh, nyuˇ hpehˇ a leh, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh mvuhˇ yeˬ la laˇ leh le, yawˇ nyuˇ hu a ve mvuhˇ htehˆ pehˍ la ve aꞈ hkiˉ leh naˉ le, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ a htaˇ le yawˇ nyuˇ ca g'aꞈ keu ve ceˇ k'oˆ ma le, nyuˇ ca g'aꞈ keu te ve chaw le yawˇ aꞈ mvuhˇ htehˆ pehꞈ heˍ ve ceˇ le. Shaˉ hk'aˬ nyi chi mvuhˇ htehꞈ pehꞈ heˍ ve ceˇ mehˍ. Awˬ pa awˬ yawˬ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ le, nyi ma luˬ jaˇ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ to le, nyuˇ ca g'aꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ tawꞈ mvuhˇ htehꞈ te leh mvuhˇ yeˬ la leh teˇ pawˆ teˇ mvuhˇ htehꞈ keu a laˇ leh shaˉ hk'aˬ nyi chi suh ve ceˇ. Hk'e k'o le, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ chaw yaˇ tuˉ k'o maˇ cawˬ ceˇ, awˬ hpawˇ cawˬ ve law le, awˬ hpawˇ cawˬ ve law. Nyuˇ vuiˬ laˇ geh heˍ ve ceˇ k'oˆ ma le, k'awˇ hkeh yuˬ leh hu a ve ceˇ. Mvuhˇ tawꞈ mvuhˇ htehꞈ te laˇ leh mvuhˇ yeˬ laˬ ngawˬ ngawˬ te leh yawˇ nyuˇ mvuhˇ htehꞈ pehˍ la dawˇ leh le, teˇ pawˆ teˇ mawꞈ htawꞈ g'aꞈ leh le, nyuˇ ca g'aꞈ keu ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ ve te mi to gaˬ leh teˇ pawˆ teˇ mvuhˇ htehꞈ pehˍ heˍ ve ceˇ le. A loˬ, chi kaꞈ le, k'oˆ guiˇ tuˬ maˇ heˆ mehˍ le, kawˆ tuˬ cawˬ ve mehˍ. Mvuhˇ tawꞈ mvuhˇ htehꞈ te chehˇ htaˇ le, awˬ baꞈ taˇ tawˆ e k'oˆ ve chi ve aꞈ laˬ ve le. Awˉ k'aꞈ nyuˇ aꞈ kaꞈ htehꞈ leh chaw aꞈ kaꞈ htehꞈ la ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ paw loꞈ e la paˇ neˇ ve yoˬ. Ngaˇ ha pa le, ngaˇ ha pa peuˬ la hpawˇ te k'o le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ e ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ ve naˉ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ โรคไวรัสตับอักเสบ A k'oˆ ve le, a naˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ ve ceˇ le. Awˬ shehˍ hk'aw lo ไวรัส a naˬ hpehꞈ leh le, ไวรัส a naˬ pehˉ loꞈ la leh lawˆ naˬ ve le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˬ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. A naˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve htaꞈ hpehꞈ laˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw mawˇ yaˇ ehˉ leh le, a naˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ceˇ mehˍ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ peˍ pa k'ai laˇ k'o le, chaw yaˇ kaꞈ chehˇ haꞈ ve a naˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ hpehꞈ laˬ ve tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o a pfuhˍ le teˇ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma le, a shaꞈ 111 hk'awꞈ g'a chehˇ ve ceˇ. Yawˇ k'oˆ ve le, yawˇ a shaꞈ chi maw maw g'a chehˇ ve chaw le, yawˇ awˬ to nyi haꞈ shaˉ ve le shehˆ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ. Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ lawn mehˍ le, hawˉ hk'a paˍ le a shaꞈ 110 hk'awꞈ ceˇ. Yawˇ lehˬ le Colombia chaw hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ k'oˆ ve yawˇ shehˆ yaꞈ chi ve yawˇ awˬ to hk'aw lo te ve ceˇ le. A ma le k'oˆ k'o le, yawˇ awˉ lawˉ teˇ yaꞈ lehˬ tzuhˬ maˇ dawˬ shuˉ maˇ dawˬ ceˇ le. Tzuhˬ maˇ dawˬ shuˉ maˇ dawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ to chehˇ sha leh co zuhˬ ha zuhˬ leh 111 hk'awꞈ g'a chehˇ ve ceˇ. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ zuhꞈ ve ceˇ. Zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ zuhꞈ ve ceˇ mehˍ le, g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ ve ceˇ. Le hk'e te leh shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ le yawˇ awˬ to maˇ haiˬ ve ceˇ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ caˇ ve dawˬ ve hpawˇ awˬ lawn k'o le, nawˆ suhˍ aˉ hpiꞈ avocado le hpuiˇ shuˍ hpu teˇ hpaˍ chi hk'e caˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te caˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ awˬ to chaw meuˇ a maˇ mawˇ e leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve ngaˇ biˇ ve le chi teˇ hpaˍ te ve ceˇ mehˍ. Ngaˇ biˇ kaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ law le. Hk'e k'o yawˇ awˬ to lehˬ le yawˇ ve yehˬ k'a hk'a peu-eˬ 10 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Le hk'e te leh awˬ haiˬ kaꞈ 11 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ lehˬ le hawˉ hk'a paˍ naˉ le co zuhˬ ha zuhˬ jaˇ ve naˉ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 111 hk'awꞈ le a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve ceˇ. Le teˇ hpaˍ k'oˆ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ce ka jaˇ kaꞈ le co maˇ zuhˬ law k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ maˇ ce ka ve htaꞈ pa taw caˇ poˬ caˇ leuˉ leh kaꞈ le co maˇ cawˬ ve kaꞈ k'oˆ ve le. Chaw yaˇ kaꞈ maˇ shu daꞈ law mehˍ le. Teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ kaꞈ le, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ le haꞈ shaˉ g'a ve lehˬ daꞈ jaˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o neˇ hui naˍ laˇ k'o neˇ hui ve a naˍ shu teˇ g'aˇ kaꞈ ga laˇ maˇ g'a le. Neˇ hui chehˇ sha tuˬ awˬ pon shu teˇ g'aˇ kaꞈ te laˇ maˇ g'a mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ chaw le, neˇ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o neˇ hui awˬ to kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'aˬ hk'e te k'o oˇ hk'e g'a ve k'oˆ ve naˉ le, awˬ tehˬ awˬ na ve tawˇ hkawˇ law mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve la leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh le yaꞈ nyi sa taˇ bvuhˬ jaˇ ve hk'a dehꞈ na mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Sa taˇ na k'o-e hk'a dehꞈ na mehˍ le. Na leh teˇ taw nehˇ taˇ na le. Hk'a lehˬ na le maˇ heˆ k'o maˇ na cehˬ ve le. Yaꞈ puiˉ mehˍ Facebook paˇ a kaˇ daꞈ le naˍ. Kaˇ daꞈ laˇ Facebook paˇ awˬ hk'aˬ hk'e le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ hto laˇ mehˍ Facebook paˇ awˬ kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ laˇ Facebook paˇ awˬ. A kaˇ daꞈ leh neˬ teˇ peuˬ a ciˉ bvuhꞈ taˇ nyi le teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve sa taˇ maˇ loꞈ e heꞈ htaˇ naˉ. Le chi teˇ hkui 115 g'aˇ chehˇ a law le YouTube paˇ awˬ le, YouTube paˇ awˬ 115 g'aˇ chehˇ a law. Hk'e k'o Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ chehˇ a le naˍ, 1000 le, 1100 g'aˇ hk'e chehˇ a law le. Awˬ hk'e le, kaˇ ve leh le awˬ hkawˇ kaˇ ve leh awˬ le, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ mawˬ kaˇ maˇ kaˇ kaꞈ na piˇ kaꞈ. Le na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon te leh kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ a ciˉ bvuhꞈ taˍ laˇ le YouTube paˇ awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ceh tiˉ tawˇ taˇ yaw k'ai tcuh laˇ k'oˆ ma le. Ngaˬ yawˇ nawˬ hui maˇ kaˇ k'o awˬ bon maˇ cawˬ a e leh le. Hk'e k'o kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh le, a ciˉ hk'awꞈ laˇ le. Hk'e k'o k'ai yoˬ le. Hk'a dehꞈ na mehˍ le, chaw g'a ve hpawˇ cawˇ ve mehˍ le. G'a ve hpawˇ mehˍ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ naˍ maˇ hk'aˆ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ haꞈ ve g'awˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ga daꞈ k'ai tuˬ ve นโยบาย โครงการ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le yaꞈ nyi jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo jeˬ chiˇ oˬ ve ceˇ le yaꞈ nyi รัฐสภา awˬ hk'aw lo le คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh awˬ โครงการคนละครึ่ง plus k'oˆ ve le, awˬ meh awˬ suhˉ k'awꞈ yehˇ ve lehˬ ไทยช่วยไทย plus k'oˆ ve le. Chi ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon le yaꞈ nyi jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˇ tawˆ la peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ 20 laˬ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon บัตร jehˇ teh ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le shu awˬ meh keu tcuh laˇ htaˇ le ลงทะเบียน tcuh laˇ htaˇ haˆ g'a ลงทะเบียน ve law mehˍ. ลงทะเบียน leh 20 laˬ g'aˇ biˇ a laˇ k'o le, g'a hpehꞈ ve chaw kaꞈ maˇ g'a la maˇ g'a mi la ve law le. Hk'e k'o sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ le. โครงการไทยช่วยไทย plus maˇ heˆ kaꞈ le โครงการคนละครึ่ง plus k'oˆ ve chi lehˬ le, teˇ g'aˇ ve 4000 baꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 4000 baꞈ chi teˇ pawˆ tiˉ piˇ laˇ ve maˇ heˆ le. 4000 baꞈ ve chi 100 pa teˇ pehˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o 100 pa ve 1000 baꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ ve 4000 baꞈ le ไทยช่วยไทย plus le โครงการคนละครึ่ง plus chi awˬ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ ve le teˇ g'aˇ ve 4000 baꞈ le, 100 pa ve 1000 baꞈ le. Hk'e k'o 100 pa piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o g'a tuˬ ve chaw lehˬ 20 laˬ g'aˇ ceh tiˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o โครงการ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te yehˇ ve le k'oˆ k'o le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 60% piˇ laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o neˇ hui paˇ 40% g'a tawˆ ve ceˇ. Tawˇ pa haˉ le 100 baꞈ law k'o naˉ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 60 baꞈ piˇ laˇ. Hk'e k'o neˇ hui awˬ to mvuhˇmiˬ yaˇ le 40 baꞈ g'a tawˆ ve le. 60 baꞈ le 40 baꞈ pawˇ daꞈ k'o 100 hpfuhˇ le, ngaˬ hui mawˇ teˇ geh pawˇ daꞈ leh vuiˬ caˇ vuiˬ yehˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve lehˬ le, awˬ hk'aˇ gu taˍ ve teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo โครงการ chi awˬ hk'aw lo 200 baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le teˇ nyi ve 200 baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 200 baꞈ keu laˇ taˍ ve chi le maˇ yehˇ peuˬ law k'o, teˇ nyi k'awꞈ teh a leh yehˇ hpehꞈ aw laˇ k'oˆ k'o, hpehꞈ aw ceˇ. Le teˇ nyi k'awꞈ teh a leh k'awꞈ pawˇ leh yehˇ k'ai hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 200 baꞈ awˬ leuˉ maˇ keu laˇ ceˇ. Le โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo le chi teˇ pawˆ a tcuhˉ g'a maˇ ve mehˍ. Le teˇ g'aˇ ve 4000 baꞈ keu laˇ tuˬ k'oˆ law mehˍ. Le ha lehˬ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ paˍ k'o ha lehˬ ve yoˬ. Le hk'e k'o chi ve lehˬ hk'aˬ htaˆ hpaw leh ลงทะเบียน tuˬ le k'oˆ k'o le, gaˬ laˇ tuˬ ve 500 pa htaˇ taˍ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ teˇ nyi htaˇ taˍ hpaw tuˬ ve chaw maˇ tawˆ la heˆ. Le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ hk'a gu maˇ peuˬ heˆ ve htaꞈ pa taw, sa taˇ maˇ gaˬ la heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ meh keu leh ลงทะเบียน k'ai tuˬ ve lehˬ, 200 pa peuˬ aˉ leh 500 pa le miˬ ha pa htaˇ taˍ hpaw leh ลงทะเบียน k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh taˍ yehˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, 600 pa htaˇ taˍ yehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le teˇ g'aˇ ve 4000 baꞈ 200 pa le, 100 pa ve 1000 baꞈ naˉ teˇ nyi ve 200 baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le 60% tawˆ leh neˇ hui mvuhˇmiˬ yaˇ 40% pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo โครงการคนละครึ่ง plus chi awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o ลงทะเบียน kuiˬ awˬ ti le hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ leh hk'a dehꞈ na mehˍ le, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ยืนยันรับสิทธิ์ k'oˆ ve ลงทะเบียน oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ g'a te ve ceˇ. Hk'e k'o แอปเป๋าตัง suhˆ baˬ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ k'awꞈ download veu laˇ leh ติดตั้ง leh law a loˍ mehˍ. 500 pa gaˬ la pa neˇ yoˬ le. Yaꞈ nyi 27 nyi gaˬ-oˬ, chi 130 nyi teˇ cawˬ ve mehˍ. Le hk'e k'o gaˬ la pa neˇ yoˬ naˉ le awˬ viˉ yaˇ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, app เป๋าตัง suhˆ baˬ ve chaw k'o, haˆ k'awꞈ download veu laˇ leh ติดตั้ง te-a loˬ le. โครงการคนละครึ่ง plus le, ngaˇ ha pa htaˇ law k'o taˍ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yehˇ ve law k'o, hkawꞈ ha pa htaˇ le hk'e te leh yehˇ ve kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ yehˇ laˬ jaw ve hk'e le, le app เป๋าตัง awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu baꞈ keu laˇ leh, neˇ hui kaꞈ app เป๋าตัง awˬ hk'aw lo hpu baꞈ keu-a leh, hkawꞈ chi awˇ chi teˇ pawˆ daꞈ leh yehˇ k'ai hpehꞈ ve ceˇ. Le teˇ nyi ve aꞈ nyiˇ ha hpfuhˇ le hk'e k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล tawˆ la ve maˇ ve yoˬ le. 60% le neˇ hui mvuhˇmiˬ yaˇ 40% naˉ, chi ve awˬ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve teˇ moˍ awˬ pon mehˍ. Le hk'e k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le chaw paˉ k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ moˍ le โครงการคนละครึ่ง maˇ g'a kaꞈ le nawˬ hui a law k'o, ponˬ laˇ htaˇ hk'e le teˇ pawˆ tiˉ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve 14 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ mehˍ. Le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve naˉ, hk'e k'o le บัตรคนจน le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, 40% keu tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le teˇ pawˆ tiˉ โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui pa caˇ chehˇ ve บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ teˇ g'aˇ ve 4000 baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ pehˬ keu laˇ ve ceˇ mehˍ. Le awˇ ha pa ceˇ teˇ ha pa ve 1000 baꞈ le mawˇ pa caˇ tuˬ naˉ keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le a loˬ, daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ g'a kaˇ ve sa taˇ lehˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ le teˇ g'aˇ ve 4000 baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ha pa ve 1000 baꞈ te pehˬ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi ve lehˬ, le mawˇ vuiˬ caˇ pa caˇ g'a ve hpu yuˬ maˇ g'a le. Hk'e k'o mawˇ vuiˬ caˇ pa caˇ g'a ve le chi ve lehˬ, โครงการไทยช่วยไทย plus awˬ hawˉ chehˇ taˍ ve โครงการ ehˉ teˇ hpaˍ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ moˍ law k'o le 40% tawˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ naˉ le, hpu maˇ cawˬ kaꞈ le g'a ve le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ mawˇ pa caˇ k'ai g'a ve le teˇ ha pa ve 1000 baꞈ hpu pa caˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. A loˬ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ moˍ a ciˉ cawˬ a le a maˇ te leh k'oˆ k'o, yawˇ hui hpu maˇ cawˬ kaꞈ pa caˇ g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ โครงการคนละครึ่ง plus chi lehˬ le, nawˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล keu laˇ ve hpu yehˇ gaˇ ve law k'o le nawˬ paˇ awˬ kaꞈ g'a keu ve, nawˬ paˇ awˬ kaꞈ 40% keu a htaˇ leh le 60% a cuˇ yaꞈ รัฐบาล piˇ laˇ ve a nawˬ yehˇ k'ai g'a ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ moˍ htaꞈ law k'o le teˇ pawˆ tiˉ nawˬ hui mawˇ pa caˇ chehˇ ve บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ ve 4000 baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ha pa ve a 1000 baꞈ te pehˬ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ yoˬ le laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ law jaˇ ve yoˬ. A ma te le k'oˆ k'o naˍ maˇ taˆ laˇ ve htaꞈ pa taw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ ve le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ ve le naˍ maˇ yaꞈ oˬ kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ yaꞈ ceˇ k'oˆ ma. Naˍ maˇ taˆ k'o e caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ chaw taˆ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ naˍ maˇ k'awꞈ yaꞈ k'o kaꞈ le yawˇ maˇ yaꞈ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le โครงการไทยช่วยไทย plus k'oˆ ve โครงการ chi ve awˬ hawˉ lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ 4000 baꞈ le keu laˇ leh awˬ โครงการคนละครึ่ง plus kaꞈ le teˇ g'aˇ ve 4000 baꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ ha pa ve a 1000 baꞈ te pehˬ keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Hk'e te leh daꞈ ve sa taˇ kaꞈ pawˆ a leh le maˇ daꞈ ve sa taˇ kaꞈ pawˆ a ve naˉ chi ve awˬ hk'aw lo le chi kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ na mehˍ le. Maˇ daꞈ ve sa taˇ law k'o aˬ miˍ hpfuhˇ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˇ ha pa taˍ leh hiˉ ha pa hk'a gaˬ le aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ le a loˬ yehˇ maˇ k'oˆ e peuˬ maˇ ve le yehˇ maˇ k'oˆ e peuˬ maˇ ve, maˇ yehˇ maˇ k'oˆ e maˇ peuˬ maˇ le a loˬ chi kaꞈ le ca k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ a loˬ nyi ma suhˍ kaꞈ tcuhˉ k'ai le. Laiˉ yehˬ k'a law k'o yehˇ maˇ ve, yaꞈ hk'aˇ laiˉ yehˬ k'a law k'o maˇ yehˇ maˇ ve. Hk'e k'o chi kaꞈ le โครงการไทยช่วยไทย plus k'oˆ ve โครงการ awˬ hawˉ lo ve โครงการ ehˉ teˇ maˬ ceˇ mehˍ le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ teˇ hpaˍ ga daꞈ k'ai tuˬ ve chi kaꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ chi hk'e ceˇ mehˍ hk'a dehꞈ na mehˍ. le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le teˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a hk'aw aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve 200 หน่วย awˬ leuˉ maˇ k'ai ve law k'o, le 200 หน่วย awˬ leuˉ maˇ k'ai ve law k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpuˇ le 3 baꞈ awˬ hawˉ g'a keu ve ceˇ, 3 baꞈ awˬ hawˉ ceˇ mehˍ le. 3 baꞈ awˬ hk'oˆ maˇ k'ai naˉ, 3 baꞈ awˬ hawˉ g'a keu ve ceˇ. Le hk'e te leh awˬ, ngaˬ hui leh awˬ, aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ leh le 400 หน่วย awˬ kaˬ lehˉ lo chehˇ a ve law k'o, le 4 baꞈ hpaˆ le aˬ miˍ hpuˇ g'awˆ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ leh aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve le teˇ ha pa ve 500 หน่วย awˬ hk'oˆ taˆ e ve law k'o, 5 baꞈ g'awˆ ve ceˇ. Le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpuˇ teˇ หน่วย ve aꞈ 5 baꞈ g'awˆ ve ceˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. A loˍ jaˇ le yehˇ maˇ k'oˆ e peuˬ maˇ ve naˉ le yaꞈ hk'aˇ maˇ yehˇ k'o maˇ hpehꞈ naˉ le aˬ miˍ ไฟฟ้า chaw laiˉ yehˬ k'a law k'o, aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ ve htaꞈ pa taw peuˬ maˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o, chi teˇ hkui le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล jeˬ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu taˍ ve le aˬ miˍ ไฟฟ้า kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ ve htaꞈ pa taw le ga daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ chaw yehˇ maˇ k'o peuˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ i law k'o peuˬ i tuˬ yoˬ ceˇ. Le รัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน hpawˇ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Le yaꞈ nyi jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh awˬ jeˬ chiˆ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e tawˆ la-oˬ ceˇ mehˍ. Chi ve lehˬ le hkawꞈ ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le 2569 hk'awꞈ le hkawꞈ ha pa htaˇ taˍ k'ai tuˬ ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve le teˇ ha pa ve aꞈ 200 หน่วย awˬ leuˉ maˇ yehˇ k'ai ve law k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า teˇ หน่วย ve aꞈ 3 baꞈ ceˇ. Hk'e te leh aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve 200 taˍ leh 400 หน่วย awˬ hk'aw lo yehˇ ve law k'o, le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ 3 baꞈ 95 sa taˇ ceˇ. Hk'e te leh aˬ miˍ ไฟฟ้า le 400 teˇ หน่วย awˬ hk'oˆ yehˇ taˆ e ve law k'o, le teˇ หน่วย ve aꞈ le teˇ หน่วย ve aꞈ 400 baꞈ hpaˆ g'a keu ve ceˇ. Hk'e te leh aˬ miˍ ไฟฟ้า le awˇ baꞈ ngaˇ chi k'oˆ law le awˇ baꞈ ngaˇ chi g'a keu ve ceˇ teˇ หน่วย ve aꞈ le aˬ miˍ ไฟฟ้า teˇ ha pa ve 400 leh teˇ หน่วย awˬ hk'oˆ yehˇ taˆ e ve law k'o, aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ baꞈ ve awˇ baꞈ ngaˇ chi sa taˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ le aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve naˉ 480 taˍ leh 500 หน่วย awˬ hk'oˆ taˆ e ve law k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ le teˇ หน่วย ve aꞈ ngaˇ baꞈ le g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yehˬ ma k'oꞈ e peuˬ maˇ ve le, yehˇ i k'oꞈ e le hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'a keu maˇ ve naˉ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ kaꞈ yehˇ maˇ k'o hk'aˆ ve law mehˍ. Le chi maˇ heˆ yehˇ k'o maˇ hk'aˆ ve law le 200 หน่วย awˬ hawˉ ceh k'o 3 baꞈ ceh ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le 480 taˍ leh 500 หน่วย awˬ hk'oˆ taˆ e ve law k'o, ngaˇ baꞈ ceˇ. Ngaˬ hk'aˬ teˇ hk'ehꞈ chehˇ tuˬ leh, hk'e te tuˬ leh ngaˬ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ taˆ ve kaꞈ, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ kaꞈ ngaˇ baꞈ te laˇ k'o lehˬ, hk'e k'ai tuˬ naˍ maˇ suh mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Caˇ lehˬ te g'a tuˬ naˍ, maˇ te g'a-oˬ naˍ le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ g'a laˇ k'o le. Hk'e k'o ngaˬ ehˉ kaꞈ hpaw ve htaꞈ pa taw naˉ le maˇ heˆ k'o hawˇ jaˇ k'oˆ ma chaw kaꞈ chi le, internet hpfuhˇ kaꞈ teˇ ha pa ve aꞈ hkawꞈ ha hpaˆ le aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ te laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ naˍ maˇ suh mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, bon g'a ga lawˬ daꞈ le awˬ lawn k'o, teˇ gaˇ kaꞈ nyi ma hpfuhˇ kaꞈ hpu shi hpawˇ maˇ g'a laˇ k'o le, maˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ bon g'a ga lawˬ daꞈ mehˍ le, bon g'a ga lawˬ daꞈ mehˍ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ le awˬ lawn k'o ngaˬ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, yaˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ awˬ hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le, awˬ hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le, ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ le, ngaˬ geh chehˇ a ve hu a ve le k'o hk'e k'o ngaˬ teˇ yehˬ chaw suhˍ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ma chi maˇ maˇ e maˇ heˆ le, caˇ ve dawˬ ve aˬ miˍ yehˇ ve kaꞈ a loˍ hk'a caweh dawˇ haˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o 480 หน่วย awˬ hk'oˆ taˆ e laˇ k'o le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ kaꞈ teˇ หน่วย ve ngaˇ baꞈ ceˇ. Hk'aˆ jaˇ-oˬ ve mehˍ le teˇ หน่วย ve ngaˇ baꞈ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve awˇ baꞈ hpaˆ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hkawꞈ ha pa taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le, yehˇ maˇ law k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ taˆ e ve law mehˍ le. Yehˇ i ve law k'o e 3 baꞈ awˬ hawˉ ceˇ g'a keu ve ceˇ teˇ หน่วย ve. Yaꞈ hk'aˇ 480 taˍ leh 500 awˬ hk'oˆ taˆ e laˇ k'o le, teˇ หน่วย ve ngaˇ baꞈ g'a keu ve ceˇ. Hawˬ a maˇ heˆ g'uiˬ a maˇ heˆ k'ai yoˬ hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ ha pa ve aꞈ 480 awˬ hk'oˆ maˇ g'a taˆ e tuˬ awˬ pon naˉ le, awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ le 5 ha pa taˍ leh 8 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo aˬ miˍ hpfuhˇ taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ taˆ kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ awˬ vuiˬ pfuhˇ maˇ g'aˇ-oˬ ve ceˇ mehˍ le. Ponˬ laˉ ve awˬ yanˇ le gaˬ laˬ ve awˬ vuiˬ pfuhˇ maˇ g'aˇ-oˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ kaꞈ taˆ ve le, yehˬ k'a hk'aw ve aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ kaꞈ taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yehˇ maˇ k'o hk'aˆ ve naˉ le, yehˇ i k'o e pawˇ lehˬ ve g'a yehˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le maˇ yehˇ maˇ ve yehˬ k'a law k'o kaꞈ le ga piˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ maˇ ve yehˬ k'a law k'o g'a kuiˬ maˇ k'ai tuˬ law mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ kanˉ hk'aˇ k'awꞈ gu a ve ha pa suhˉ teˇ nyi 5 ha pa taˍ leh g'uˇ suhˍ law k'o, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo aˬ miˍ bai keu a ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ hoˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า kaꞈ maˇ pehˇ yehˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ chaw peuˬ e puiˉ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ceh tiˉ te kaꞈ te tawˆ la ve kaꞈ yehˇ maˇ lawꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le aˬ miˍ ไฟฟ้า le chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a pehˇ yehˇ k'ai sheˍ k'oˆ leh le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ g'aˇ hteꞈ paoˉ leh paˍ kaꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ ve le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล aˬ miˍ hpfuhˇ g'a keu k'ai chehˇ ve awˬ moˍ ve chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo aˬ miˍ bai hpaw teh ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ hoˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi 5 ha pa htaˇ law k'o piˍ pa ve laiˉ ceuˬ tawˆ la tuˬ law mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ piˍ pa k'ai tuˬ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ-oˬ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o htawˇ kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le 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 teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca g'a g'aꞈ g'a ve hk'a shuˍ le hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o ca htaˇ k'o e ca haꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ htaˇ k'o e cawˬ ehˉ yehˇ sha ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ maˍ laˇ gaˇ ve le. Neˉ hui yehˬ k'a hk'aw lo yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ chi teˇ hpaˍ le aˬ miˍ caˇ maˇ jaˇ ve le. Aˬ miˍ yehˇ maˇ jaˇ ve naˉ caˇ maˇ jaˇ ve aˬ ma le k'oˆ k'o le, iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ lehˬ te hehˉ tuˬ ve เครื่องทำน้ำอุ่น ceˇ mehˍ le. Chi ve lehˬ aˬ miˍ caˇ maˇ jaˇ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 13 baꞈ taˍ leh 23 baꞈ hpaˆ hk'a gaˬ caˇ ve ceˇ le. Oˬ, caˇ maˇ ve law mehˍ le. Iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ lehˬ te hehˉ tuˬ ve le. Peuˬ aˉ k'o aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ htuiˍ veuꞈ tuˬ ve le. เตารีดไฟฟ้า le chi teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ miˍ caˇ maˇ ve ceˇ. 3 baꞈ kuiˬ taˍ leh awˬ le 10 baꞈ hk'a gaˬ caˇ ve ceˇ mehˍ. Oˬ, le veuꞈ k'aˇ liꞈ veuꞈ ve chi kaꞈ le, peuˬ aˉ k'o le เครื่องดูดฝุ่น chi kaꞈ le 6 baꞈ taˍ leh 8 baꞈ caˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le หม้อทอดไร้น้ำมัน k'oˆ ve chi kaꞈ 3 baꞈ taˍ leh 6 baꞈ 43 taˇ caˇ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ haw hpuiˇ tuˬ ve แอร์ gawˬ ve le, chi ve law k'o 2 baꞈ kuiˬ taˍ leh 6 baꞈ ceˇ. Le hk'e te aˉ leh เครื่องซักผ้า law k'o 2 baꞈ taˍ leh 8 baꞈ ceˇ. Hk'e k'o aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ chi ma chi ma gaˬ la htaˇ chi caw lawˬ le. Peuˬ aˉ k'o พัดลม law k'o mvuhˇ haw hpuiˇ tuˬ law k'o maˇ caˇ maˇ law mehˍ le. 15 sa taˇ taˍ leh 25 sa taˇ ceˇ teˇ ชั่วโมง ve aꞈ mehˍ le. Chi awˬ ชั่วโมง aꞈ ve k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e te leh awˬ TV law k'o le 40 sa taˇ taˍ leh 1 baꞈ ceˇ teˇ ชั่วโมง ve aꞈ naˉ. ตู้เย็น law k'o le teˇ ชั่วโมง ve aꞈ 30 sa taˇ taˍ leh 40 sa taˇ ceˇ. Aˬ miˍ maˇ caˇ maˇ ve chaw ตู้เย็น law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ ชั่วโมง ve awˬ hk'aw lo 30 sa taˇ taˍ leh 40 sa taˇ ceh tiˉ peuˬ ve ceˇ. TV law k'o teˇ ชั่วโมง ve 1 baꞈ ceˇ. Le TV hpaw baˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ a le. Teˇ ชั่วโมง ve 1 baꞈ peuˬ ve ceˇ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tsuhˇ ve law k'o le teˇ ชั่วโมง ve aꞈ 2 baꞈ taˍ leh 8 baꞈ ceˇ. แอร์ law k'o le teˇ ชั่วโมง ve aꞈ 2 baꞈ kuiˬ taˍ leh 6 baꞈ k'oˆ ve law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ jaˇ jaˇ ve iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ lehˬ ve tehꞈ hehˉ tuˬ ve law le shu aꞈ kehˉ caˇ jaˇ ve 23 baꞈ kuiˬ hk'a gaˬ caˇ gaˬ ve ceˇ mehˍ. Le chi kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ le hk'aˬ teˇ yaꞈ maˇ yehˇ cawˇ k'o e le, jaw k'e naˉ le aˬ miˍ ไฟฟ้า caˇ maˇ jaˇ ve le iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ lehˬ tehꞈ hehˉ tuˬ ve le aˬ miˍ เตารีด teˇ hpaˍ เครื่องดูดฝุ่น le หม้อทอดไร้น้ำมัน k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ caˇ maˇ jaˇ law le aˬ miˍ peuˬ jaˇ law mehˍ le chi teˇ hpaˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a law k'o maˇ awˬ ve lehˬ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ liꞈ veuꞈ ve le chi teˇ hpaˍ yehˇ maˇ jaˇ le peuˬ aˉ k'o แอร์ le teˇ aˉ k'o aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ tsuhˇ veuꞈ ve iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ lehˬ teˇ k'o mvuhˇ kaˆ yaˇ maˇ heˆ leh awˬ hk'e taw Hk'e taw maˇ yehˇ le. Ngaˬ ca dawˇ nyi ve le mvuhˇ kaˆ yaˇ miˬ puiˍ jaˇ teˇ dawˇ leh iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ lehˬ ve a hpawnˬ hehnˇ jaˇ leh, a miˬ puiˍ law k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o iˉ kaˆ g'uiˬ haw lehˬ lehˬ ve law k'oˆ ma le, a miˬ puiˍ jaˇ ve caˇ maˇ jaˇ ve le. Oˬ le chi kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Yehˬ k'a hk'aw yehˇ tuˬ ve a miˬ ด้ามไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ a miˬ caˇ maˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o le, hk'a dehꞈ sawˍ nyi leh le yehˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve sa taˇ le a ciˉ k'ai shaˍ. Chi teˇ ceuˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ le Donald Trump a peuˬ laˇ ve 27 nyi htaˇ le, aˉ nyi htaˇ yoˬ le Donald Trump a le, aˉ nyi htaˇ, aˉ nyi htaˇ le ngaˬ yawˇ hui mvuhˇmiˬ law k'o a suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi cawˇ ve le. Hk'e k'o, a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, nuˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ le Donald Trump hpawnˬ daꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ ceˇ k'oˆ ma le awˬ baˬ awˬ naˆ bawˆ kuiˬ a laˇ ve ceˇ hk'e te leh, yawˇ a a shaꞈ shaw paˍ le taˍ haˉ kaꞈ teˇ g'aˇ naˆ suhˍ heuˆ e ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ k'o naˉ le, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve le maˇ suhˍ naˉ le hk'e taw taw maˇ jaˇ jaˇ ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ a hk'awˇ bawˆ paˍ kaꞈ yuˬ g'a oˬ ve le. Yawˇ a hk'awˇ bawˆ paˍ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw yoˬ ceˇ. Le hk'e te leh yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ chaw le วิศวะ le computer hpawˇ ปริญญาโท heˆ a ve ceˇ k'oˆ ma cheuˬ ve teˇ g'aˇ naˉ le Donald Trump k'oˆ ve naˉ, chaw chi ve htaꞈ lehˬ le yawˇ chaw g'uˇ tehꞈ shawˍ ve ceˇ le. A lo, a lo, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve ประธานาธิบดี Donald Trump kaꞈ ca k'awꞈ hk'awˇ bawˆ e ve le. A lo, chaw chi teˇ g'aˇ kaꞈ tuˉ k'o nyi ma tuˉ k'o uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ yawˇ a shaꞈ shaw paˍ chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, cheuˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˆ suhˍ tuˉ k'o le ประธานาธิบดี Donald Trump geh awˬ maˇ gaˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ a a shaꞈ shaw paˍ taˍ haˉ teˇ g'aˇ naˆ suhˍ heuˆ e ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ jaˇ k'o naˉ chi teˇ hkui dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ mawˬ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ le. Awˬ hoˉ awˬ naˬ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ kaꞈ le hk'awˇ bawˆ a laˇ htaˇ gaˬ k'o lehˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve ประธานาธิบดี a hk'awˇ bawˆ ve k'oˆ ve naˉ le, sa taˇ kaꞈ bvuhˬ jaˇ le, sa taˇ kaꞈ bvuhˬ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ chaw, chaw daꞈ kaꞈ cawˬ leh chaw maˇ daꞈ kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ maˇ yaw heꞈ htaˇ le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi htaˇ e leh yaw cawˇ lawˬ le. Mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chaw mvuhˇ haw hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaw tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a le. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui k'oˆ poˬ htoˇ, yaˇ maˆ suhˍ yuˬ g'a maˇ jaˇ. Yaˇ maˆ suhˍ kaꞈ vuiˬ dawˬ sha jaˇ ceˇ. Poˬ htoˇ, chi hk'awꞈ paˇ-oˬ le, ponˬ laˬ ve chi teˇ ha pa, awˬ ha pa April ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ, yaˇ maˆ suhˍ 63 laˬ suhˍ yuˬ g'a-oˬ ceˇ k'oˆ ma. Le hk'e te leh, naˆ tsuhˇ kaˍ ve awˬ hk'aw lo mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yuˬ g'a taˍ ve naˉ, 442 laˬ hpfuhˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Le hk'e k'o, aˉ nyi htaˇ kaꞈ le nuˇ awˬ va ve hpawˇ kaꞈ, poˬ htoˇ, yaˇ maˆ suhˍ g'aw law ceˇ k'oˆ ma. Taꞈ nyuꞈ g'aw bawˆ daꞈ leh bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ bawˆ pehꞈ ve ceˇ, teˇ g'aˇ yuˬ g'a ve, nyiˇ g'aˇ hpaw e g'a ve ceˇ. Yaˇ maˆ suhˍ kaꞈ sehˉ sehˉ suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ. Le nuˇ awˬ meh suhˉ awˬ va ve hpawˇ le ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ le. Chi beuꞈ chi hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ, yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ luˬ k'ai seˆ k'ai ve maˇ jaˇ-oˬ ceˇ k'oˆ ma. Le, aˬ ma te le k'oˆ k'o, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve yaˇ maˆ suhˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw le, yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ luˬ k'ai seˆ k'ai ve maˇ jaˇ-oˬ ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Caˇ leh kaꞈ le teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, tcuhˍ yehˇ peꞈ k'aˉ la leh le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo sawˉ sawˉ teˇ hpaˍ mehˍ, teˇ pawˆ le le le, yawˇ hui hpawnˬ daꞈ ve chaw awˬ caˇ hpfuhˇ kaꞈ g'a ve ceˇ k'oˆ ma. Teˇ g'aˇ ve teˇ poˬ ve hiˉ ha hpaˆ law ceˇ le. Hk'e te leh, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ k'awꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve naˉ le, teˇ hpaˍ law k'o, mvuhˇmiˬ ve ภาษี yuˬ leh awˬ สส le สว teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ ve ภาษี yuˬ leh hk'e te caˇ ve maˇ cawˇ k'oˆ leh le, g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, สส สว teˇ hpaˍ chaw ha pa hpfuhˇ kaꞈ g'a maˇ jaˇ le. Hk'e k'o สส สว teˇ g'aˇ leh le, g'a k'awꞈ tawˆ e ve law k'o kaꞈ, aˬ ma k'oˆ le บำนาญ kaꞈ k'awꞈ g'a ve ceˇ, shehˆ meunˍ awˇ meunˍ g'a ve ceˇ mehˍ le, suh htaˇ hk'a gaˬ le. Hk'e k'o สส สว teˇ pawˆ teˇ g'aˇ law k'o le, teˇ co-e ha pa hpfuhˇ g'a caˇ ve law le. Hk'e k'o chi ve hpu ceh tiˉ kaꞈ le, teˇ hk'awꞈ ve aꞈ nyiˇ ha laˬ hk'e peuˬ chehˇ ve ceˇ. สส สว teˇ hpaˍ ha pa hpfuhˇ maˇ shawˍ naˉ le, yawˇ hui tawˆ e leh kanˉ jehˇ leh le, teˇ ha pa le le ha pa hpfuhˇ k'awꞈ g'a ve naˉ le, kanˉ maˇ te kaꞈ g'a ve le, suh htaˇ hk'a gaˬ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o ha pa hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ leh yuˬ baˬ k'o naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ, บัตร teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ leh yehˇ k'ai g'a tuˬ naˉ, nyiˇ ha laˬ hk'e teˇ hk'awꞈ ve le, oˇ hk'e maˇ hk'e k'awꞈ hk'awꞈ la g'a ve ceˇ. A loˬ, teˇ pawˆ pawˆ k'o le, ca k'oˆ a tuˬ kaꞈ maˇ heˆ leh le, shu caˇ hkehˇ ca gaˆ e ve law k'o le, shu yaꞈ shu dawˆ la ve naˉ le, shu caˇ hkehˇ ca ve k'o le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw kaꞈ cawˬ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw kaꞈ peh jaˇ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui สส le, สส หมอวรงค์ le g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. สส สว teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ ve le, taˇ vaˇ awˬ caˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ vuiˬ caˆ k'oˆ ve naˉ, mvuhˇmiˬ ve ภาษี chi ma taˇ yehˇ k'oˆ ve le. Hk'e te leh, สส สว ha pa hpfuhˇ kaꞈ g'a maˇ awˬ ve htaꞈ pa taw le, kanˉ maˇ te laˇ k'o kaꞈ ha pa hpfuhˇ piˇ ve teˇ yanˇ taˇ k'awꞈ te-o k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. A loˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw awˬ hoˉ awˬ naˬ te laˇ k'o mvuhˇmiˬ lehˬ le g'a caˇ g'a dawˬ la tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ uˉ peunˍ leh sheh k'ai ve law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ haˍ g'awˇ ve le, daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ g'a k'o mvuhˇmiˬ yaˇ le g'a caˇ g'a dawˬ ve mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ bon jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hinˉ awˬ ha g'aˇ hpaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Facebook ไลฟ์สด hpawˇ, YouTube hpawˇ awˬ ha leh hiˉ chi g'aˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ caˇ awˬ ma naˬ, awˬ caˇ awˬ ma naˬ le, chi teˇ chiˉ pehˇ ca hawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ leh le pehˇ cheꞈ ve law k'o kaꞈ le chi ve น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ chi ve teˇ yanˇ bawˆ sehˉ piˇ a law k'o pehˇ cheꞈ ve kaꞈ le awˬ tawꞈ ma pehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ caˇ awˬ ma awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve le office syndrome teˇ hpaˍ hpehꞈ ve kaꞈ hkeh awˬ mehˍ le. Hk'e te leh uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˬ le migraine hpehꞈ ve law k'o kaꞈ ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve cawˬ ve le. Ka bvuhˇ uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˬ uˉ hpu hpeuˆ hk'e ve teˇ hpaˍ naˉ le, naˬ chi chi teˇ hpaˍ cawˬ mehˍ le. Loˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ viˉ paˍ paˇ hawꞈ hpaˇ awˬ kanˉ naˆ dawˆ hkawꞈ dawˆ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le g'a ga vuiˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh iˉ shiˍ teˇ hpaˍ, a kawˇ suhˍ teˇ hpaˍ lehˇ la ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Meh naˬ hkuˬ ve ceˇ caˬ awˬ ประธาน le, a ma k'oˆ le, a kawˇ suhˍ yuˬ la lawˬ le mehˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ kanˉ te kuiˬ awˬ kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ k'awꞈ pehˍ lehˉ piˇ ve mehˍ jaˇ law ceˇ mehˍ. Naˬ hkuˬ ve iˉ shiˍ mehˍ jaˇ law ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o g'aˇ gaˇ กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ shaˆ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.